Hello everyone. Belai kaham de tong? Official Tiprasa ni kaham no. SK Stylist help. Tamo help khainai la. Hello, Bikram Debbarma. Bahai tongbai? Sabo sabo ani tini vlog naikha do kisa sabai la. No internet. Bung da no internet. Bai mai chakha da. Uno sai khna riya kho, uno sai khna nai jora kaham o. Bai nini live bai nini vlog naiya no. Ako do hambai. Naidi. Rashmi Debbarma. Radhika no ni sinu sinu. Kwsrang Debbarma kok boro. Boro ang buji liya. Boro da hwn swngkha. Kwsrang Jackie. Tam mui bai mai chakha sa naithok. Ang mai chaya kho. Mui hinkhe song paikha, hai bono mai khe chajak kho da. Hwnkhe mai 10ta rogo chao, emne hwnkhe waisa wuisu khe 9:30 rogo chakhio. Hwnkhe tini khe kisa manwi haino chajak ba mai khuyang tongkha. Norok khe mai de chabaikha? Bai nwng tini live khai bwkha aram nangkha. Nini live nai. Hambai Shari Debbarma, nono belai kheno. Flying kiss siri kisa hinkhe. Amorok le rwi man glak do. Ani channel no subscribe khai rwdi, daily news update mannai. Ako do khai rwano, khai rwano. Jirania bo side. Jirania bo side, Jirania Kola Bagan. Kulang Thakur ta parani mung hinkhe. Hinkhe baksa borok Kulang Thakur siniya, abo khe ang Jirania hinwi sao. Kosongo a bai piyaj no paste khaiwi, hinkhe alu no paste khai songo. Omo bahai khe song ang bo saimaya, but ang bo songo do. Tini amtwi khe chai naigena hinwi kisa idea phai do, hinkhe ba kuno mane ang khe ni vlog rogo bo nukya tei chamani. Kisa idea khai songmani ta, thok thok khogya, som rok bo chai naijak. Chakha sai manchire mai chakhai. Jodi se mane thoka hwnkha khe ang next time o norokno o video khai phunukgano alu paste khai songmani. O nini number le bai? O nini number le bai? Ang number le share khai man glak do, sorry. 346 movie shooting da pai kha, manai laisa. Paya khu, paya khu. My dear sister, Manjurai Riyang. Ihi, mai chaya khu, mai chaya khu. Ani para khe Champanagar, Kasidas Sirmanai. Oh, mane, nini para bai ani para gana wng tongkha ta, bai nwng sinio. But baksa borok siniya ang bo jagani. Hwnkhe baksa borok sinio. Oh, bini dol se ba. Bini dol se. Oh, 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 oh. Kaham kok. Ani ukulogo but aswk tongkha. Ani uklogo kunu boat kwrwi. Laijak. Mane ang, mane, horogo hwnkhe kisa nokhorna kirio do. Hwnkhe nwng tak sai rwui ang phataro thana sudu si kirijak sio ta khe. Mane kiri phano nok bising tongkhe kiriya, phatar thangkhe bwkha kha swrwk swrwk wngo sai se maya. Ang nini fan si bai, I like you. Thank you so much, Rashmi Debbarma. Tumuti mansio chamai jwk bai chamai. Aswk khorokbo saliya. But ang chamaya do. Ang chamai jwk khaya. Nini chwla tamo khai? Khaya. Hima da na tamo khai? Bai tabuk tamo short film rok khai liya de. Ehi ang short film rok mane aswk khai liya, time rok bo manya hwnkhe vlog, vlog, vlog daily no. And norok bai kwrwng kha khe se ani bwkha rok teibo aram nango. Hwnkhe baksa borok ang chajakya rok tongo. Hwnkhe aborokno bo hamnai. Ani video nanai phai views ri kwlangma bagwi. Nini music video FM Bru bai naithok kha mwnai. Nini mar, nini mar mwnai. Hambai. Chwla bai kaklai de khlai tang norok. Babi Leon Jamatia. Nwng bai baksa beraina da Guwahati o. Ihi. Ang beraiya. Chini wngko Tripura se naibiya kho ang. Ulo jora kaham rok mankhe, and mane kaham jora phaiya doba yak rogo rang puisa tongo, hinkhe aphuru rogo hinkhe thangwi phano manano, tabuk rogo to aswk chukya kho ang. Tamo kaham de tong bai, kaham no Rohon Jamatia. Ang bai malaina da. Mai chakha de IB, Aisiri Debbarma. Chaya kho mai chaya kho. Nwng khe mai chakha da? Bai nwng pori tong kho, hiya pori liya. Tini khe nwng mui songma rok video khai liya. Tini khe khai liya ang. Thak video rok nai si tongya hinkhe ang bo selai tongo he doba je norok ang kwbangma borok amtwi khai di, amtwi video khai di. Ang jotoni kok no nangna muchungo do, but nangna muchungo phano yak to chukna nangani bwle he doba. Hinkhe ang aswk to tabuk narwk manya kho, jephuru ang ani YouTube rokni income mano, hinkhe aphuru ang norok je samani ani je khaimansak ang khainai nokni bagwi. Jackie. Mane laisa bo datino torwi thangkha. Atwi sao ano bui baksa nwng mwnai dakti torwi thang. Hwnkhe je ano chwrai mani ang agi toriya chikon swchang tongmani kai. Chini bwrwi naithok kha. Naithok kha. Ha si naithok kha ya ha. Jamatia bla. Hwnkhe ang atwi ba Jamatia rok language ang belai kheno khangtokjago do. Hwnkhe bai ba ni bo kok kokoi kokoi wng thangmani ang belai kheno khangtokjago, but ang khe sana rwngya. Hambai. Hello didi, good boy. Hello. Daily no live khai phaidi, nono nukhe no bwkha swrango. Kubida, hwnkhe ang daily no live phai no tabuk. Ano nugwi rok se bwkha swrango hinkhe ba, hinkhe ang tabuk daily mo phaisinai da. Good boy, kaise ho? Thik ho? Subrata Chandan. O, nwng aswk se kok hamya sana phaio hwnkhe ani live ta phaidi do. Bai nini ayango net slow wngkha. Sido ang bwsai maya ani ayango net slow ya ble. Nini yango sing khna nai nai kisa. मुझे पहचाना क्या? पहचानी, पहचाना कि नहीं? हाँ, पहचान लिया। Tok rathari se video khai ri hin sao, kwtai sini tong se bo hai da. Porya tong, ehe porya, porya. Gita Debbarma. मेरा request video कब आएगा दीदी? मैं अभी तक तो नहीं बना पाएगा वो वीडियो जो आपने बोला, बट जरूर कोशिश करूँगा। Nini gan sabo sabo tong, nini gana sabo sabo. Ani gana kebo kwrwi, ang thasung no iko. Ang thasung no do. Bo bui chajak ya wngma no kiya ta khaidi laisa. Aw, omono sao ta ang bo. But ang sao yang hwnkhe ta nai hinwi hwno ta ang khai. Ani mwkhang rok nai aswk se borok thamchi tungjago hwnkhe hai ba. Bormila Debbarma, hello bai. Hi bai, hello. Traditional and devotional. Jewel Debbarma. Surab Debbarma, hello. Kishori Debbarma vlog, mar khe naisik tongkha nwng. Mane sabo sabo phai hinwi naisik tongo ta, je ani video o comment khainai rok bisi pha phai hinwi. Sagor Tripura, sister nwng tabuk pori tong? Ehe ang pori liya. Sila Debbarma, ani channel no promote khai rina di kwkwi, ang tabuk nini support nango, tabuk kisa chuba jadi bai ano. Aw. Mane khe ang bo mane ang nono khaya hinmani ya. But nijini sak sakni yakung bai bachai mankha hinkhe belai no kotor kok. But ang bo keboni help ma khaili, ang ano bo kebo bo help khaiya. But edit khaiphuru rogo ani nokni borok ano belai kheno help khaikha. Hinkhe ang kisa sere se ang video kisa khaina muchungya. But ani nokni borok khaidi, khaidi, khaidi hinwi se ang aswk phano tabuk aswk bwskang jora agukha. Hinkhe nwng bo nini yakung bai bachanani chesta khaidi. Hello didi, hello, good boy. Yes, Debbarma. Tamo ni khata. Oi bai, aswkni ama no tamo kalaisa. Osukni, oh, sorry, sorry, osukni. Ama no, ang nana kwlaio nana. Tamo sini ude nwng bono. Mai chakha da dol. Ihe ang mai chaya kho, moi simi songpai khe. Daily no live khaidi bai. Aswk no kok. Aw, aw, khainai no, jodi sa aswk request khai tongo hinkhe ba, ang daily no live khainani chesta khainai tai ko. Hinkhe tam rok bo nango hai ba nok bai kwrwngwi tongnani hinkhe. Hinkhe ang o horogo vlog rok khaiya hinkhe, mane aswk time ma yang thango hinkhe, kok samung samung lengwi muktwi rok thangpaio video edit khaima khaima buphuru sai maya muktwi thangpaio. Priyanka Tiprajwk vlog. Hello bai, ang tini no first phaio nini live bo, bahai tong, kaham de tong bai? Kaham no. Jorani music, hello. Manai no hambai nwng tini first live khaimani bagwi ta hinai. Aw. Norok se ang hambai rwna nango. Je norok ano tabuk suk jor tei logi ri tongmani bagwi. Parmita Debbarma vlog. Hello, mwnai kaham de tong? Kaham no bai, nwng khai kaham de tong? Nwng tabuk boro sa, nogo, nogo. Mwnai chini Bisramganj berai phaidi, bazar kwtal khulukma nai phaidi. Aw dara. Chwla ni mamla. Chwla ni profile rijak hinkhe ang dara nugwi rwkha. Hinkhe ang jora mankhe bo thangnai. Berainai. Ba jora rw maya, hinkhe ba berai maya ta. Ang bisi bak bas beraiya, nogo tongo hinma hai ta. Hello sister, how are you? I'm fine. And what about you? Rupini woman. Woman rok no bisa di kok sao. Kumuina phunukdi. Next time, next time. Bo atwi mana twi rogo bisi interest kwrwi. Ano bo live video join khaidi dol. Ang tabuk nono join khaikha khe bui bo hinai ano khe tamo join khaiya bono simi khaio atwi. Buphuru baluk sukha mo, 2 years wngkhana. Nini para borosa, ani para hwnkhe direct sai sino Golang Thago. But nwng sini hwnkhe Jirania do. Bai nini age bwswk wngkha? Ani hinkhe 20. I love you. Love you too. Ulo khe buini nojor nangano bai daily no live khaikha hinkhe. Nokni nojor se nango buini ya. Nokni nang phano kunu ya do. Mai chakha bai. Ehe ang mai chakho. Nini yang network hamya, kaham khe nukya. Oh, ani yang network hamya tongkha hai da, tongo, tongo, tongo. Ani yang kaham no bla. Simi, ani simi. Do nini simi bo next time khailainai ta he ba. Jora jora vlog khainai rok abo, borok live o, live chota nai. Jara jara vlogs khainai rok, borok live, ang bujiliya last ni. Official Tiprasa dara ang nini. Orek bujikha, orek bujiliya teisa sagadi. Bai nini chini para o bo phaidi ta waisa swk Bikram Jamatia nokni para hwnkhe biyang ba hachal hinkhe ang gari kaimaya do kwbao. O mwnai di nini oro agi bwswk rok da tong hino mwnai di ani si sao do mwnai. Aw. Ang sakhe sino nwng bwtwk rok hwn sao. Ang bwtwk rok le tak sujak tei bab ma swnam ya kho, sai bo maya kho, bwtwi khe swnam. But o ma song chwla rok bwlwi swlam mani hinkhe nukha, but nini o bwtwk mani khe saimya kho do bwtwi swlam. Tamo ani comment poriya. Pori tongo dara, jotoni no line line khe pori tongo. Kishore Debbarma, Kishori Debbarma, sorry, sorry. Nini bo pori tongo ta. Jotoni no ang reply ri tongo. Ani SMS khai reply riya, si riya. Ri tongo, jotoni ri tongo ble. Atiya. Suman Debbarma nwng busuk. Lira bai short film khaidi. Au, ang chesta khainai, khainani bo. Mane short film khaina rwngo hinkhe teibo time nango hai ba. Tabukni bwrwi rokno kunu chabwi se manliya laisa ang tamo khaina tabuk. Oi nwng oko sakheno sino kaisa tabuk norok ani mwkhang naiwi ano bwswk ma tong kisa sai khna bela no. Mane ani mwkhang naiwi ani age bwswk ani khe 20 no, but norok kisa sai khna di ta ang sawi hinwi tabuk norok ang 20 khna, 19 khna tei hinta sadi do. Norok mane saimya hai khe sadi bwswk wngkha ang tabuk. Hwnkhe nwng jodi se bwrwirokni age saimana muchungo hwnkhe, puila thangkhe no swngpaigra nini age bwswk wngkha hinwi. Hwnkhe aphuru khe nwng kunu confuse wngglak. हाँ, मैंने बहुत रिक्वेस्ट किया, आप मुर्गी बहुत काट के और वो पर वो वीडियो नहीं बनाते। वो ना, कैसे बनाएगा वो वीडियो, मुर्गी को काट के? स्ट्राइक हो जाएगा ना मेरा चैनल। और जब मेरा चैनल ग्रो होगा, जब बड़ा होगा, तो मैं ज़रूर बनाऊंगी। Hai jora, jora ni music bo live nai tongo hai da. Ang thajik nukha, saimaya ta ang. Hor kaham bai, hor kaham Sahil Debbarma. How are you, sister? I'm fine, I'm fine. Ang kaham no. मैं ठीक हूँ। Poti, Tiprasa Short Official. Ano Poti hinwi masa borok siringo. But nwng ano sida sini ang bo saimaya. But Poti hinwi ano Maria simi siringo. Ang nini vlog nai aram nangjago. Hambai. Ani tamo ani comment khai naiya sa bai. Nai tongo, jotoni nai tongo. Tak masa sawi hinwi jotono sai tongma sio. Jotoni no reply ri tongo ang. Hambai akon bai nono hambai. Nokno se ang hambai rwna nango, nokno hambai rw sini rwi si, rw sini rwi si kul paiya. Do ani nok chagwi phunukdi. Do nini nok chagwi phunukdi. Iko ang yang mane ring light rwjak ba aswk kaham khe video wngya iko. Iko ani room. Bwrwng room hinkhe no khumrok ma tongtwi phuna he da. Good night akon, ani comment khai reply si riya, lachikha ang. DS Debbarma. Ang jotoni no comment reply ri tongo do. No, ang kemni reply rwo, kemni reply riya, wngya, jotoni ri tongo. But norok bo sidi twi sai tongo, amo tang sai manliya. Milan Deb Tripura. Yang husband khulumdi, aw next time. Bai nini para boro? Ani para hinkhe Kulang Thagur, Jirania gana o. Nini para boro? Ani para hinkhe Kulang Thagur, Jirania gana o do. Right. Debbarma ni bwsai rok. Ehe, ehe. Nini para boro sa? Ani para Jirania o. Tamo nwng chwla. Tamo nwng chwla naithok rokni comment simi porisa. Kolom suka. Ang kebo chwla naithok si. Kebo chwla naithok ni comment simi poriya, nwng bo naithok no do. But jotoni porio. Oro kuno naithok sitra hinwi kok kwrwi. Bai, bai, bai nwng mai da chakha, ehe mai chaya kho. Sijon Debbarma, Sijon. Nwng tabuk borok sa laisa. Nogo, nogo. O mwnakti nini oro langi bwtwk rok da tong hino mwnakti thani se sao do mwnai. Aw, ang bo bujigo, but ang langi bwtwk le nukya kho ang waisa phano. Tamno hi langi bwtwk. Bai comment pori di, Sahil Debbarma. I, ang nini comment pori tongo. Nwng swngya do ba bai nwng mai da chakha i. But ang bumung khui saliya ta comment simi nok je samani simi reply ri tongo. Jeki tamo YouTube rok ni jang hoi tongo. Hor kaham, Kishore Debbarma. Hor kaham. Oi bai. Nini chwla agi ni khai. O Elisa Debbarma. Ang bo bai hinkhe kakmani onek no balukha, but ang amtwi rokno share khaina muchungya ta. Sabo English song khnai tongo. Ano khnai tongo background no, mane selai tongo, haire ba ang selai kha, tamwi tongkha ta, ang nokbo khna, nokbo selai jakani hini. Chini nok gana o se mobile tower tongo bai. O, hingke ani no hamya khna. Kaisa bwrwi nai rwlak kaijakmani. O, ani oro le bwrwi rok kwrwi do. Why new why? Ani para hwnkhe Jirania o. Mai de chakha sa, ehe mai chaya kho. Tamo mui song sa dol, wak bahan da ano tuor sa. Chini oro tini wak bahan song liya, chini oro tini a se songo a. Chana da a. Songwi chadi. Ano romwi rohoya, songwi chadi nwngno. Bai tam khai, tam mui songkha, ani nogo tini a bai. Mane a hwnkhe miya pai tonimani hwnkhe a baja khai narwkha, hwnkhe a bai alu no, alu no, piyaj no paste khai songo ta. Nwng tak borok salaisa nogo no, nogo no. Hor kaham bai kaham khe tongdi. Binod Debbarma hor kaham. O bai nwng, o bai ang nini vlog daily no naio bai. Hambai, hambai Priyanka Tiprajwk. O mwnaiti nini oro langi kutuk rok da tong hinwi hwno mwnaiti. Ano phano sito mwnai. Tamo ang o mamung koibar nugwi tongkha. Kwtal khe reply ko mani reply ri tong sai da. Chwla da nahakha. Nahakha. Bai, nini age sadi, ani, ang thani simi sai tong belai nongno 20 hinwi. But norok ani mwkhang nai sadi, bwswk khai ma tong norok ano. Dolo bwrwi naithok wngwi tongkha ble, norom dwk. Norom ya yak rok kwrak si ko. Omo khe muya phai thangwi kwsa chamani. Ani yor kwrak mang si ble norom dwk ya. Laisa, oi Laisa nini para ni mung tamo? Da Rupini ani para ni mung khe Koilan Thakur para. Mohan, Mohan Official Vlog. Nwng bai malaina muchungkha. Au, malainai, joto bai no malainai. Nwng bwrwi sitra mwnai, Bishal Debbarma hambai. But joto borokno sao naithok naithok hinwi. Hwnkhe nwng sitra hinwi sama bai ma kheno bwkha tongthokwi thang ani. Mane, ang khe ma tongo ta, sitra bai naithok hinwi sai tongkha haino hinwi rok. Tei ang bo sitra no, ang bo gosuo. Jewel, Jewel Debbarma, oi bai, ano bwrwi masa nai rigadi, bwkha kaham jat. Nini nok gana rogo, nini mwnai rok joto. Ani mwnai kwrwi ani bai tongo, bo kaijak paikha. Ani mwnai no karai, karai. Ani mwnai no karai ta, ang bini school ni senior class ta. Bujiliya ang. Waisa suk malai di. Au, au. Kaham da mwnai Laisa. Kaham no. Nwng chwla da nahakha. Tongo, tongo. Nongno phunukgano. Jotono no phunuknai. Instagram o, Instagram o nwng live khai phuru nono ang comment khaimani se, nwng khe ano comment back khaiya nwng mwnai. Instagram o hinkhe belai kheno bokhorok tungwi thango do, bokhorok tungna kok sai rwo hinkhe ang baksa rokni comment mane naijakya wngwi thango ta bongni bagwi. cute. Thank you. Aw, phunuknai, phunuknai, Reshmi Debbarma, aw. Oi bai, kumuino phunukdi, khatang kha le kumuino. Phunuknai, jotono no phunuknai, jora kaham phaikhe tung ta. Nwng tamo swk naithok kha. Hambai, naithokya ble, haiphano sakhe naisik ani mwkhang sitra sitra naidi, wak mwkhang hai wng tongo. Nini gana sabo phone nai tong. Ani gana kebo kwrwi ble. Ani gana iko ani phone cover, power bank. Amsukno. Kebo kwrwi ko. Iko kebo kwrwi ko ani thumani bisna rok lai patai siko. Omo kha ani ri rok. Ani para hinkhe Koilan Thakur, Koilan Thakur se, Koilan Thakur hino, but buikhe Koilan Thakur hino. Ani comment no reply khaidi, Laisa Mohan. Jotoni comment reply khai tongo, reply khai tongo, bai koita o mai chanai. Chanai kwtwi kisa tongwi, nok bo logi ri tong hinwi teibo kok saya nang tongo ta ang bo. Ani para, boro ani para hinkhe Koilan Thakur, Sahil Debbarma, comment si reply riya. Rwi tong le, but ang nokni bumung khuya. Ranjan Samir, khnaya da? Tamno khnanani. Omles Debbarma, tini no puila bai live. Srijon Debbarma. Ang ani boyfriend no bo phunuknai jephuru jora kaham mano. Naithokmani, uff. Salphai Debbarma. Hambai. Charupini, nini para o, nini para bo hai field di ta, tai waisa hatai kotoro Bonkumari mondir gana, please, please. Chini para bo hai phidi tai waisa hatai kotor Bonkumari mondir gana o, please. Ai do phainai, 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 phainai. Ranjan Samir, nini para boro? Jiten, ani para hwnkhe Kola Bagan. Jirania Koilan Thakur. Jiten Debbarma kaham de tong, bahai? Bahai, bhai, bhai da bahai. Kaham no, Nishu Debbarma mai chakha, ihi mai chakhu. Ranjan Samir, oi nini para boro? Ani para Koilan Thakur, Koilan Thakur. Chandra Tripura, pa aswk dini pore se tini mwnai Laisano nugo. Tar mane nwng ani vlog naiya da he da? Tar mane nwng ani vlog naiya, aboni nwng tini nugo ano he da bai? Sorry, sorry, bai da chwla da saimaya. But bai bo dara bo. Bikram. Baro. Kubui da? Ni kok khra. Khosma sumon phajo. 24 hai. White Wolf, White Wolf. 24 ani. Ang aswk bo bwrwi wngya khuble. Mina Tripura tam khai pai. Hai tongo ko achugwi norok bai baksa kwrwngwi. Kaku Molsoi Vlogs mai chaha de? Mai chaya kho. Rupini 16. 16 rok, aotro no ang bo bwrwi na muchung ya, swkang tongna muchung wi ko. 16, 14, 13 rok khai tongna muchung ko. Bai Laisa bwrwi ham ham, hambai. O phurigo amar ganar beats bajaiya longi poira aislo ami kotha moni koira Samsundori go amar loge jaibani go mar tongo hai Sikandar. Aw, amo mar no, but bwsaknai rok se ma. Tamo aswk naithok nai, nai baya. Ang nono gana hinkhe motom khopsa sukhamu aswk khe naithokjago mwnai bwsa, mwtai, sorry, sorry, mwtai bwsa hai. Ang aswk se mwtai bwsa hai hinkhe, o, ano bo mwtai suri de homo. De homo. hambai dara no nwng naithok hinwi sama bagwi. But ang khe sak sak sitra kahai no ma tongo. Ang kaham kaham tongmani lori kisa yong gwnang hai. Bai jora kaham hinkhe ang bai waisa swk malai yano. Au Jompuini ba. Jompuini ba. O, tar mane nwng Bikram Jamatia, nwng Jompuini da. Nini para boro Rajan Samir. Ani para Jirania Koilan Thakur para. Bai nini para khe boro sa, kumui ni khe para khe boro bai. Ani para hinkhe Jirania, bini hinkhe Binapani. 18. Jewel Debbarma, 18. Wrong answer. Was 24. Oh. Aswk da, aswk hai da, ang bwrwk wngkha. Ma khe tongmi. Haino tongmi si ang de achugwi. Mai cha de, mai cha hu. Mai chaya kho. Mai chaya kho no ta hin sanai. Mai cha de. Ga mai da chakha, ga mai chaya kho no ta hin sanai. Bai khe sai khna la. Ba short film channel chance da manno. Mannai nini acting rok kaham hinkhe kwbangma jaga nwng chance manwi mano. तुमसे अच्छा कौन कोई, कोई नहीं। तुमसे अच्छा कोई नहीं। वाह। इतना अच्छी हूँ मैं। इतना अच्छी हूँ क्या मैं? कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता दीदी, बहुत लोग ने डाला तो है, मुर्गी को काट के मार मत करो, उसके बैक पे मारो ना। वाह, क्या बात है बैड बॉय, कैसी मुक्का मारो उसके बैक पे। मैं लड़की हूँ, मैं लड़की हूँ, अगर लड़का होता तो जरूर करता मैं। Bai, aini channel no kisa subscribe khai, khlai rwdi. Au khlai rwnai, khlai rwnai. Bai mai chakha, mai chakhu. Para mung saya. Hinkhe parani mung saya. Hinkhe tamni sanai. Ani para mung Koila Bagan, Koila Bagan. Koila Bagan, sorry, sorry, Kolan Thakur. कितना मैं चाहूँ खुद चाहूँ तो फिर कोई किसको ना चाहे, reply bai. Ang bujiliya nini kok, इतना मैं चाहूँ खुद के, खुद के तो खुद के, कोई किसी को ना चाहे, reply rwdi bai. I love you, mwnai. Love you too. Hinkhe ang haino hai norokni bwskango and norok bai khwna taisa jora mankha hinkhe kwrwngano. Ani bohogo signal ri tongkha. Maisa rwside, maisa rwside hinwi. Hinkhe ang tabuk hinkhe mai chai gana, hinkhe jotono no hor kaham. Hinkhe je ani vlog nai rok hinkhe naidi and ano support khaidi. Norokni hamjakma bai se ang kuchugo kanani hinkhe aswk ta tei bwswk. Jotono bye. Love you all.